Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you. Ka Bawipa cu ka tuah si, Khamhtu khuaruahhar ngai a si. Lungkim chungah ka thlarau kha a thu i lawmhnak tiva kha ka hmuh hna. Lungkim chungah ka thlarau kha a thu ko. Thladem petu lungki chungah Amah dawtnak cu a kan kah cu a chia i a ka peng fawn. A kut in a ka peng ko. Amen. Hallelujah. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si, ka thilri kha a ka lakpiak. Amah nih a ka dawt i ka ri lai lo, nifatin thazaang a ka pek. Amen. Hallelujah. Lungki chungah ka thlarau kha a thuh ko, thladem petu a lungpi chungah. Amah dawtnak cu a kan tlanhnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. Amen. A kut in a ka huhphenh ko. Hallelujah. Thluachuah rel cawk lo in a ka pek zungzal. Thil ṭha ka man cawk lo tiangin ka lunglawmh in Pathian cu ka thangṭhat ko. Cu bantuk keimah ṭantu cu. Amen. Hallelujah. Lungpi chungah ka thlarau kha a thuh ko. Thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak cu a kan tlanhnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. Amen. A kut in a ka huhphenh. A kut in a ka huhphenh ko. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Ruatlang a inn va i amah ton awkah keimah cu ka hun kai tikah. Amen. Mi thong tampi hna he amah dawtnak cu kei zong fakpi ka sa ve. Hallelujah. Lungpi chungah ka thlarau kha a thuh ko. Thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak chung a kan tlanhnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. Amen. A kut in a huhphenh ko. Hallelujah. In a ka huhphenh ko. A kut in Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Sile tuzan Bawipa nih caan an kan zaangfah i tuzan hi Bawipa nih live thlah kho dingin caan ṭha an kan pek. Tuzan a zohmi vialte zong Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Cun a rak zoh laimi hna zong Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan hi Bawipa nih ka nunnak ah rian a ṭuan cuahmahmi, Bawipa nih a ka cawnpiak cuahmahmi end times caan donghnak kong he pehtlai in zeitindah sahrang nambat a rat tikah caan donghnak a fak bikmi hremnak a rat tikah hin zeitindah minung hi kan um lai? Zeitindah kan i timhtuah awk a si timi tuzan hi Bawipa nih ka thinlung ah fakpi in rian a ṭuan i tuzan hi chim ka van timhnak a si. Thiang Thlarau sawm bu tein ngai ve law tiah Jesuh min kan sawm. Cu lawng si lo tuzan a zohmi nih share nak in thazaang van chuah ve u law Mi tampi nih Khrih zumtu hna nih kan hmaika ah kan ton dingmi, kan hmaika ah a ra dingmi chungin himnak, luatnak, Jesuh a tong khomi kan si khawhnak ding caah mi tampi Pathian fale hi kan i timhtuah dingmi Timhcia tein kan um dingmi a biapit tuk caah tuzaan a zohmi zong nih Khrih thawngṭha karhnak ding caah a share-nak in thazaang van chuah ve u ti zong sawm kan duh hna. A rak zoh lai te dingmi zong tampi an um te lai. Tu i a zoh lai dingmi zong an um lai. Cucaah cun Pathian thawngṭha hi mipi sinah a phak ve khawhnak ding caah khan nangmah zong nih tuzaan a zohmi zong nih share-nak in thazaang van chuah ve u tiah kan sawm hna. Cu lawng si loin nan u nan nau nan siaherhmi hna kuat khawh zong a zuam ti u. Zeicah ti si ahcun vawlei ah zeihmanh hi tlaihchan ding kan nei ti lo. Vawlei ah zeihmanh hi dawi dingmi kan ngei ti lo. Vawlei ah hin zeihmanh hi a biapimi kan caah an kan himter khotu, kan ca nunnak taktak an kan pe khotu hi zeihmanh a um ti lo. Kan ton cuahmah dingmi thil, kan duh lomi, minung nih kan celh lo dingmi, kan ruah lo dingmi thil tampi kan hmaika ah a rat cuahmah lai caah hin tuzaan zongah na chungkhar, na unau, na nupi pasal, na siaherhmi ti bantuk cu tuzaan ka chimmi zong ngai kho ve hna seh. Dawtnak, siaherhnak in nangmah zong nih kuat khawh, share khawh kha zuam ve law timi zong sawm kan duhmi cu si. Keimah zong Bawipa nih dawtnak in siaherhnak in ka nunnak rian a ṭuan caah thu kho loin Lai miphun ca kawhmi kan si bantukin Lai miphun ṭhangh dingah Lai miphun a hlau cang u, Lai miphun tho cang u, it ti hlah u, daithlang in um ti hlah u, a timtuah cang u, a thianh cang u, Khrih a ra cang lai. Kan hmaika thil tampi a ra cuahmah cang lai timi ram le miphun caah Khrihfabu caah Pathian fale vialte caah enṭham ah thimmi kawhmi kan si bantukin kan au cuahmahmi a si. Amen. Bawipa nih au dingah tlang au dingah an kan fial bantukin tlang au hi kan rian a si timi te zong kha chim ka van duh. Cucaah cun an theih kha a biapi tuk. Lai miphun nih kan theih a biapi tuk. Lai miphun nih kan ngeih a biapi tuk. I kha pin i an zumh zumh duh lo, an cohlan duh lo, duh lo kha cu anmah le Pathian karlak i duhthimnak biachahnak kha a va si te lai i Bawipa nih a duhmi cu thei hna seh, hngal hna seh, ngai hna seh law a timtuah hna seh ti hi Pathian nih a duhmi cu a si. Cucaah cun tuzaan ah caan donghnak kong ah pehtlai in minung phu thum, minung phu thum, minung phu thum in kan um lainak caan donghnak ah hin a atu ah khamh a tlau tlau lo a timi zong nan si ah cun a tlau kho a timi zong nan si ah a tlau kho lo a timi zong nan si ah caan donghnak ah hin cu phu thum ah cun phu khatnak ah maw phu hnihnak ah maw phu thumnak ah maw pakhat khat paoh ahcun na um te dingmi kha a si. Cun zei bantuk kan doctrine Baptist Trinity kan zumh zongah Oneness UPC te kan zumh zongah RC kan si zongah Bawipa a timi paohpaoh zei bantuk Khrihfabu a nganmi a fami zong kan si ah khuate khuapi ummi zong kan si ah group pakhatnak ah maw kan um lai group pahnihnak ah maw kan um lai group pathumnak ah dah kan um lai ti hi caan donghnak ah hin ai fiang dingmi lawngte kan si. Hallelujah. Cucaah cun caan donghnak ah hin zei bantuk a zummi paoh, zei bantuk doctrine, zei bantuk in biaknak chungah kan um um lo zongah caan donghnak ah cun vawlei ah hin a thi cangmi dah ti lo kha cu Kan zatein caan donghnak ah phu thum ah hin khuazei group ah dah kan um lai timi hi cucu tuzan ah chim ka van duhmi kha a si. Tuchun zongah ca tlawmpal tein ka van ṭial i a tlangpi tein ca ka van ṭial a relmi zong an um lai tiah ka zumh. Tuzan ah fiang deuh tein ka van chim lai i tuzan ah ka chim dingmi na fian ahcun na ngaih ahcun nangmah zong thla biatak tein cam law tiah sawm kan duh. Zeicah ti si ahcun hi phu thum hin na luat lai lo. Hi phu thum hin na hrial kho lai lo. Hi group pathum hin pakhat khat paoh na kal lai caah khuazei zawn ah dah ka um lai timi atu te ah hin na thlarau in siseh, na nunnak in siseh, na taksa in siseh, atu te i nai timhtuahmi nih atu te na nunnak nih hin atu te na sining nih hin cuka lam cu an phakpi lai. Atu i na zulhmi nih hin na duh duh lo zongah lam pakhat khat paoh cu na phan lai. Group 1 nak maw na phak lai, group 2 nak maw na phak lai, group 3 nak maw na phak lai timi hi atu na zulhmi, na zumhmi, na tuahmi nih hin an kalpimi kha a si lai. Cucaah cun tuzan ah khuazei ah dah ka phak lai ti tuzan ah hin naa thei lai. Cun tuzan ah naa theih bantukin na duh lonak hmun na phak ahcun biatak tein thlacam law, biatak tein rawl ul law, biatak tein Pathian bia rel law, Pathian he hawikomhnak a ser law, vawlei he siseh, minung he siseh, Bawipa duh lomi Bawipa bia ningin nun khawh kha nai zuam ahcun na duhnak group ah khan zei a si na phan ko lai timi kha tuzan ah biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi cu si. Pakhatnak ah kan zoh dingmi cu zumhnak timi tampi a um bantukin atu ahcun cawnpiaktu tampi nih an kan cawnpiak bantukin zumtu paohpaoh cu Pathian nih an kan khamh lai ti hi an kan cawnpiak. Zumtu paohpaoh Jesuh Khrih zumtu paohpaoh cu Pathian thinhunnak ah kan um lai lo i Pathian a ra lai dingmi biaceihnak ah kan luat lai ti kha atu lio chanthar cawnpiaknak a si i mi tampi nih an zumhmi an duh ngaingaimi khi a si. Zeicah Jesuh nih a tuah dih cang i Jesuh nih sualnak vialte vailam cungah dan tat dih cang i a kalpi dih cang i a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak siseh, Pathian biaceihnak cungah siseh, harsatnak cungah siseh Bawipa nih an kan khamh lai i zeihmanh sahrang nih an kan tawng kho lai lo timi hi atu lio ah chanthar ah mipi nih zumtu tampi nih an uarmi cawnpiaknak pakhat si. Khakha Ṭha tein biathlam chung kan zoh tikah Matthai, Luka chung thawngṭha Jesuh nih a chimmi, a ra lai dingmi kong a chimmi kan zoh tikah khan khatakhan a rak si lo. Baibal ca hi kanmah duhnak lawng rak lak i kan duh lomi kan nunnak ah kan salah seh timi kha a hrialmi tampi kan um. Kanmah doctrine pakhat te lawng kha a tlaih i zeidah Bible nih a dang a chim timi kha a zoh lomi kha tampi kan um. Cucaah cun Bible cu a hram in a dongh tiang kha zeidah a chim duh timi kha zoh lengmang hau. A hram i a chimmi le a donghnak a chimmi kha hlawt awk a ṭha lomi thil a tampi. Kaltak awk a ṭha lomi thil a tampi. Cucaah cun group pakhatnak ah hin nangmah zong zeidah na si lai timi tu caan ah chim ka duh. Group pakhatnak ah end time ah hin Jesuh Khrih a rat hlan ah group pakhatnak minung cu zei bantuk dah an si lai ti si ahcun Jesuh a zum lotu hna paoh hi group pakhatnak ah an kal te lai. Group pakhatnak minung hna cu Jesuh a zum lomi, Pathian a zum lomi, vawlei minung hna paoh hi group pakhatnak ah an kal lai. Cu group pakhatnak tiah min ka bunhmi cu mazei hna nih an si lai? Jesuh a zum lomi an si lai. Cun Pathian a zum lomi an si lai. Pathian bia zei a rel lomi hna paoh hi kan hmaika ah hin sahrang number kha fawi tein an lak lai. Fawi tein sahrang number kha an lak lai. 666 sahrang number kha an lak lai i rawl an caw kho lai, thil an zuar kho lai. An duhmi paoh kha vawlei ah an tuah kho lai. Sualnak siseh, high income chawva tampi hmuhnak a lam a ummi paohpaoh kha fawi tein zaangdam tein rianṭuan hau loin sahrang nih cawm dingin cu chungah cun zaangdam tein an nun i taksa duhnak phunkip an tuahnak ding caah hin cu minung hna cu sahrang number hi fawi tein an lak te lai. Chip an rawn cuahmah lai. An ruahnak ah siseh, an thluak ah siseh, an taksa ah siseh, an kut ah siseh, sahrang nih a hat a ti ning in amah controlnak uknak tangah an um khawhnak ding caah hin cucu zum lotu hna nih hin an lak cuahmah dingmi thil kha a si. Hallelujah. Zeicah ti si ahcun Pathian an zumh lo caah, Pathian nawl an ngeih lo caah an tuh ve dingmi, an zun ve dingmi thil kha a si. Bawipa a hlawmi paoh, Bawipa a zum lomi paoh nih hin sahrang hi an biak lai i sahrang uknak tangah hin caan donghnak ah hin a nung dingmi kha an si. An ei kho lai, rian an ṭuan kho lai, an duhmi paoh an tuah khawh lai. Cun vawlei ah fawi tein AI robot a rak ra lai, vawlei thiamnak sangpi a ra lai i cu chungah cun group one hna hi cu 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 sarah ukmi hna an si te lai. Cun group one ah hin zei bantuk dah an i tel rih lai ti si ahcun atu ah Jesuh kong a thei ko nain Jesuh kong an hngal ko nain biaknak zongah ai pe ko nain cun Bawipa Bawipa zong a ti ko nain cu mi tampi nih khamhnak ka co ko rua tiah an ruah lai i a taktak ah khamhnak a co lomi an tampi te lai. Cu ni cu ni a phak tikah cun cu ni caan a phak tikah cun zumlotu hna lawng si loin Bawipa ka zum ko, Khrihfa ka si ko a timi hna chung zongah khan sahrang number ai lakmi an tampi te lai. Jesuh Khrih ruangah hrem a ti i Jesuh Khrih maw na biak lai, sahrang maw na biak lai tiah cu caan a phak tikah an taksa fahnak hremnak ṭih ruangah khan Jesuh a hlawmi tampi an um te lai. Jesuh a hlawmi tampi an um te lai i cu hna zong nih cun sahrang number kha an lak lai i vawlei ah rian an ṭuan kho lai, business an tuah kho lai. Cun sahrang duhning in an um lai fawizang tein vawlei ah hin khua an sa, rian an ṭuan lai, chungkhar an ser kho lai. Zumlotu hna zong an si lawng si loin zumtu ai timi hna ka piangthar ko rua tina a rak piangthar lo taktakmi. Bawipa ka dawt ko rua a ti nain Thiang Thlarau a rak co lo taktakmi biakinn a phan ve ko nain Pathian nih a ṭuan ve ko na thawngṭha zong a chim ve ko nain thla a cam ve, rawl a ul ve, Baibal ca zong a rel ve ko nain Thiang Thlarau a co taktak lomi Pathian caah temhtuar nun, Pathian caah thih ngammi zumhnak an nunnak ah a ngei lomi hna paoh cu sahrang number ah an a lak lai i an fale ruangah maw, an pawcawmnak ruangah maw, sizung ka i pakhatkhat an ton i nun duh ruangah maw, pakhatkhat ngiak duh ruangah maw, phaisa tampi hmuh duh ruangah maw, thilri tampi co duh ruangah maw, minthannak ti bantuk, mi thannak ti bantuk, popularnak ti bantuk vawlei nih a chuahpimi thil duh ruangah khan Jesuh a theimi hna zong hi mi tampi Jesuh an hlawt lai i an zumhnak an kaltak lai i kurbuannak ah sahrang ukmi sahrang number aa tlaihmi ah mi tampi an kal ve te lai. Cucu end time ah group minung phu khatnak a um dingmi kha an si. Hi phu hnihnak cu malay kan si rih lai ti si ahcun phu hnihnak cu Jesuh an zum ko lai. Cun Thiang Thlarau zong an co lai i Pathian zong an dawt ko lai. Pathian caah zumh awk tlak an si lai. Hi group pahnihnak phu hnihnak cu Bawipa an duh lai, Bawipa an dawt lai. Cun asinain sahrang number a rat tikah timhtuahnak caan an ngei ti lai lo. Atu ah kan au lengmangmi sahrang rianṭuannak a ra lai, Jesuh a ra lai, Noah bantukin lawng ser u, Joseph bantukin rawl khon dingah timtuah u, Lot le a chungkhar bantukin khuapi a hnawmhnak ah um hlah u, chuak u. Cun Job bantukin zumh awk tlak tein nung u tiah atu i kan au lengmang mi Pathian nawl ngai u, Pathian ṭihzah u tiah Pathian kong i Pathian rian ṭuan ning kong he pehtlai in kan chim lengmang mi vialte hi zei a rel lo i keimah cu Bawipa zumhmi dawmi ka si le Bawipa nih a ka khamh ko lai, Bawipa nih a ka cawi ko lai tiah a ummi hna hi timhtuahnak ngaknu fim panga bantukin mei-inn zinan rawn cia lomi hna rawn ciami hna bantukin um lomi le a hrutmi panga bantukin Bawipa Bawipa lawng a ti i timhtuahnak a ngei lomi Pathian nawl a ngai lomi vialte kha sahrang nih sahrang hmaiah an chuak lai. Sahrang hmaiah an chuah tikah cun sahrang nih Jesuh man a biak lai keimah ti kha a si te lai. I Pathian an dawt lai i group pahnihnak ummi hna cu Pathian an dawt lai i Pathian an thlarau sungh kha an ṭih lai i an thlarau zungzal thihnak cha cun hell ah tlaknak ding cha cun sahrang number a lak i vawlei ah duh paoh in um i kan thlarau sunghnak cha cun kan taksa tu tuar ko seh, kan thlarau tu thim ko usih tiah mi tampi biaknak i a ummi Pathian fale hna hi hremmi tampi an um te lai. Thahmi tampi an um te lai. Cucaah cun a cheukhat hi Pathian caah zumh awk tlak an si lai i a cheukhat hi Pathian an dawt lai i Jesuh an a thim lak. Cu bantuk minung hna cu vawlei ah harsatnak, fahnak, hremnak a fak bikmi hremnak timi an tuar ve lai. Hi hremnak cu zumlotu hna caah si loin zumtu hna caah hremnak a si. Harsatnak a si. Zecaah sahrang nih cu amah party cu a hrem hna lai lo. Sahrang Satan nih cu amah party cu an amah number an lak cang caah amah nih uk ding ah amah sal ah amah pannak ah an um lai caah a hrem hna lai lo. Vawlei i an duhmi thil kha a pek hna lai. Vawlei i an nuamhmi thil kha a pek hna lai. Cucaah cun hrem dingmi hna cu sahrang nih Satan nih a hrem dingmi hna cu Bawipa a zummi, Bawipa a hlaw lomi kha an si lai. Cucu hi hremnak hi a fak bikmi hremnak, harsatnak ti kha Jesuh nih kan cawnpiak. Cucaah hi hremnak cu a hlan zongah a um bal lomi, hmailei zongah a um ti lomi vawlei ah cun a fak bikmi hremnak a si lai a ti, a timi hi zumlotu hna ca si loin zumtu hna caah khan a si. A hlan ah Khrihfa ai thawk ah zultu hna Thiang Thlarau an co i an i thawk ah khan sahrang nih fak tuk in a hrem hna. Zultu 12 hna zong 11 hna zong a hrem hna. Paul zong a hrem. A hmasa i a hmasa zumtu hna fak taktak in an hrem. Cu lawng si loin anmah zultu 12 lawng si loin zumtu hmasa hna zong kha chendeih thong hna an thlak hna. Mei in an khangh hna. Sport ah an celhpi hna. Zumtu hmasa hna hi zeitluk in dah Rom cozah sahrang tangah hin fahnak an tuar timi hi Baibal a cawngmi nih cun history a relmi nih cun fiang tein theih a si. Zumtu hna an hrem hna ning hi a fak taktak a si. Cunak in atu en ṭham ah zumtu hna hi fak taktak in cunak fak deuh in hremnak kha an ton ṭhan a si lai. Cu hremnak ah a um dingmi hna cu Jesuh a hlaw lomi, sahrang number ai lak lomi, an thlarau kan thlarau sunghnak cun kan taksa nih tuar ko seh tiah Jesuh ai thimmi hna nih hin hremnak fakpi an in te lai. Zeicah Pathian Thlarau cu an co ko nain khamh cu an si ko nain Pathian nawl a ngai lomi tampi an um. A lung a hakmi Bawipa nih thianghlim tein um u law kan lak ṭhan hna lai tiah a ti. Ka va kal lai i nan caah ka timhtuah lai. Nan caah ka timhtuah lai i kan lak hna lai tiah a ti nain zei ah a rel lomi. Jesuh nih ka rat lainak ah cun hmelchunhnak tampi a um lai tiah an kan cawnpiak dihmi zei ah a rel lomi. Khap comi ka si, thla ka cam, rawl ka ul, Pathian rian tuan ka si. Keimah cu tiah kha Pathian conak khap sinak kha ai uahnak in le phawihawtnak in a hmang i thinlung ai ṭhum lo i Pathian bia nih hmailei ah zeitindah a ra lai timi hmelchunhnak tampi in kan cawnpiakmi mei-inn zinan rawn cia in a um lomi hna kha cucu kha bantuk Pathian zumtu hna kha an, an si te lai. Timhtuahnak an ngei lai lo. Cu lawng si loin Pathian nawl an ngai lai lo. Thianghlim in an um lai lo. Vawlei he biaknak he a cawhmi hna tampi an si lai. Cu lawng si loin Bawipa an ti ko lai nain an kai an laam ko lai Bawipa dawtnak zong an te ko lai nain an nunnak ah Pathian bia ai nunpi kho lomi Jeim nih a bia cu a tuah in tuah u tiah a kan ti. Na zumhnak cu tuahsernak ah lang seh tiah a ti. Zumh awk a tlak lomi vawlei he taksa duhnak he Bawipa a kepmi hna tampi hi timhtuahnak an ngei lai lo. En ṭhami zei ah an rel lai lo. Jesuh nih ka ra lai timi zei ah an rel lai lo. Cun atu i an rian, an sining, an nun, ṭhatnak an hmuhmi, min ṭhatnak an hmuhmi, an rian, an nunnak nih a pekmi hna thluachuah an hmuhmi nih khan vawlei thil nih khan a nuamhpi hna lai i hnangamnak a pek hna lai i hmailei kong timhtuahnak a fimmi bantukin hmailei ah zeidah a cang lai, zeidah a ra lai timi ruah loin tuak loin atu chene lawng a zoh i minung duhning in a kal i minung duhning in bia a chimmi khamh a co ve ko nain Bawipa a duh ve ko nain a pum a thinlung a ruahnak thianhlimnak biatak dinnak Pathian ṭihzahnak in a nung lomi Bawipa nawl zei ah a rel lomi Jesuh bia nakin minung bia a chia deuhmi Thiang Thlarau ṭhawnnak in degree ti bantuk cawnnak ti bantuk biapi ah a chia deuhmi. Cun Pathian nih cawnpiakmi nawlbia nakin minung nih duhmi, minung nih uarmi a uar deuhmi pawl kha bantuk vialte kha compromise cawhṭhup i a nungmi vialte kha Thiang Thlarau cu an co ko lai nain hremnak chungah an lut lai. An i timtuah duh lai lo. Timhtuah khawh lonak ding caah Satan nih a lamkip in rian a ṭuan lai. Thlarau chia hna nih a takmi Jesuh tong kho lo dingin hremnak chungah luat lo dingin hremnak chungah luh dingin Satan nih vawlei thil in minung duhnak offer hna lai i an thlarau cu khamh a si ko lai nain an taksa nih tampi a tuar lai. Cucu group pahnihnak ai telmi hna cu a tampi cu biaknak minung an si te lai. Biaknak minung an si te lai. Bawipa an theih ko lai. An hrin ṭhan ko lai nain vawlei he biaknak he duh paoh in cawṭhup in a kal i Jesuh thlarau cu an Bawipa cu kan duh kan dawt an ti ko nain an nunnak ah theih a pal lomi thlarau in a khat lomi hna hi tampi Sahrang number a fak bikmi hremnak chungah an lut lai i hremnak a ing dingmi hna kha an si. Cucu group pahnihnak ah a kal dingmi kha an si. Cucaah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu atu ah Chinmi Khrihfabu 90% tampi hi cu chungah cun a lutmi an tampi te lai. Bawipa an ti, Pathian rian an ṭuan nain thianhlimnak, biatak, dawtnak taktak, Bawipa nawlbia ṭihzahnak a ngei lomi tampi cu chungah cun an lut te lai. Asinain an thlarau tu cu Bawipa nih a khamh hna lai. Amen. An thlarau tu cu zungzal nunnak cu an co bantukin cu ahcun khamh a co taktak le co taktak lo kha an fiang lai. Cu zawn ahcun khamh a co taktakmi nih cun zei an thlarau Jesuh an i thim lai i zungzal nunnak ah an kal lai. Asinain khamh a co lo taktakmi nih Thiang Thlarau a co lo taktakmi nih cun cu chungah cun Jesuh an hlawt te lai. Cucaah cu atu atu lio ah bia kan el lengmangmi khamhnak a tlau maw tlau lo ti te hna siseh, cun bapti ka tit lo ti bantuk what is kan elmi te hna kha cu ah cun kan fiang dih lai. Cu ah cun Bawipa nih a zoh dingmi cu bu a zoh ti lai lo. Doctrine a zoh ti lai lo. Cun kha bantuk kan zumhnak a zoh ti lai lo. Cun kan Khrihfabu fat men kha a zoh ti lai lo. Bawipa nih kan zumhnak hodah ka ca zumh awk tlak tlak lo timi sui le ngun hneksak a si bantukin cu kan zumhnak chunglei kha hneksak i a takmi nih Jesuh kha an i thim te lai. Hallelujah. Asinain an taksa cu an tuh-man cu an taksa nih an tuahmi an murka, an mit, an kutke, an hnakhaw vawlei ah Bawipa nih thianghlim in nung u a timi a nung duh lomi nih cu taksa chungah mei in hneksak a si lai. An tuahmi vialte hneksak a si lai. An thlarau tu cu a him lai. An pum nih a fak bikmi a tuar lai. Cucu group pahnihnak ah a kal dingmi an si. Pathumnak cu kan chim cang bantukin ngaknu fim panga bantukin timhtuahnak a ngeimi hna. Bawipa a ṭihzah i Bawipa nawl a ngai i end time ah hin Jesuh bia a zulmi, Pathian a daw i a rian zumh awk tlak te a ṭuanmi hna an si te lai. Vawlei he ai hawikom lo i vawlei taksa nuamhnak siseh, vawlei nuamhnak siseh, a hrial i a chat i Bawipa caah a puan a su i Jesuh a rat tikah an kan thitu kan pasal Jesuh Khrih a rat tikah thianghlim tein a puan a su i a nunnak a chialmi hna hi Cu hremnak chungah cun Bawipa nih a ṭhawnnak in kilven a si lai. Joseph bantukin timhtuahnak a ngeimi hna, Noah bantukin timhtuahnak thlarau ah lawng taksa a sermi hna, hremnak fahnak chungah hin Bawipa nih a ṭhawnnak in a kilven hna lai. Cun sahrang nih rawl vialte a control dih lai. Business vialte control dih lai. Biaknak vialte control dih lai i cu chung i sahrang i vawlei nih a tlaihmi chung i amah tein a ding ei khomi amah kutke tein a pawcawmnak ding caah rian a ṭuan khomi thil cawk loin a taksa ah a harhmi a taksa nih a harhmi amah tein timhtuahnak a ngeimi hna an thlarau lei in siseh an taksa lei in siseh an nun in siseh sualnak ṭhatlonak a huami hna hi Pathian nih hremnak chungah hin a kilven hna lai. Amen. A ṭhawnnak ah hin Pathian ṭhawnnak hi cu chungah cun a lang te lai. Asinain Jesuh a rat lai ah zeidah um lai ti si ahcun Jesuh a rat lai ahcun hremnak fak bik hremnak fak bik a rat lai ah hin zeidah a ra lai ti hremnak fak bik a rat khawh ah hin zeidah a ra lai ti cu Pathian thinhunnak nih mei Pathian thinhunnak mei nih hin vawlei pumpi a khangh te lai. Cu bantuk mi hna cu zeidah an khangh lai ti si ahcun atu i sahrang number ai lakmi vialte, Satan hnu a zulmi vialte, Jesuh Khrih a hlawmi vialte kha biathlam chungah kan hmuh bantukin Pathian thinhunnak kanto nih a thlet cuahmah hna lai. Cucaah cun Kha Pathian thinhunnak nih a thlet dih hna hnu lawng lai ah khan group pathumnak ah a ummi hna, zumh awk a tlakmi hna, timhtuahnak a ngeimi hna hi rapture in Jesuh Khrih nih thli cungah amah ton dingah cawi a si te lai. Cu a kan cawi dih cun vawlei kha a thinhunnak kanto a thlet cuahmah lai. Cucaah atu cawnpiaktu tampi nih Pathian thinhunnak ah zumtu kan lut lai lo tiah an timi hi zumtu sawsawh lawng an si lo kan chimh hna. Jesuh Khrih a theimi paoh an si lo. Bawipa, Bawipa a timi paoh an si lo. Atu bantukin thianghlim tein timhtuahnak a ngeimi, biatak in a nungmi, dinfelnak in a nungmi, Pathian a ṭih i a nawl a ngaimi hna, Pathian a dawmi hna, vawlei he aa hawikom lomi, Bawipa caah a puan thianghlim tein Jesuh a ra lai i nupi ṭhitu tlangval pa nih a nupi thianghlim tein a ummi hna kha Jesuh a rat tikah cun mei an kan lak lai. A thimmi hna ngaknu, hammi ngaknu hna a thianghlimmi hna kha lak kan si lai. Jesuh a voikhatnak a rat cu tuufa in a rat cu misual vialte hna ca a ra. Misual vialte khamhtu dingah a ra a voikhatnak tuu in a ra. Mi nih cucun a nemmi thinlung tuailonak a ra i mi nih an thah. A vui hnihnak cu zei si siangpahrang a ra lai i mi vialte ca a ra ti lai lo. Misual hna ca a ra ti lai lo. Miṭhalo hna ca a ra ti lai lo. A ca i a thianghlimmi zumh awk tlak a nungmi ngaknu fim banga bantukin sal santlaimi hna bantukin kha bantuk ummi hna a mithiangmi hna cu si lak a si lai. Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Cucaah cun group pathumnak hi Jesuh nih rapture a cawi dingmi hna kum thongkhat pennak chungah a luhpi dingmi hna cu an si lai. Cucaah cun atu ah kan biaknak ah cawnpiaknak tampi um. Pathian bia hi biapi ah kan chia si ti lo. Pathian bia hi a fa tuk in, zaangdar tuk in, a menmen in capo bantuk in Pathian nih a bia a thianghlimmi ṭhawnnak ngeimi hi minung nih a rian kan ṭuan zongah a thawngtha kan chim zongah zei rel loin upat loin tuah in Pathian bia kha hmual ngei lo ah kan chiah cang. Asinain Pathian nih cu a bia cu hmual ngei ah a chiah zungzal. Nangmah nih na chiah lo zongah, midang nih an chiah lo zongah, midang nih zei an rel lo zong Pathian nih amah bia cu hmual ngei tuk ah a chiah zungzal. Biapi ah a chiah zungzal. Cucaah kur pathumnak hi hremnak a luat dingmi hna cu an si te lai. A pathumnak group ummi hna cu Pathian nih a kilvenmi hna, end time ah a ṭhawnnak in sahrang zong nih a tawng kho hna lai lo. Sahrang zong nih a ṭhawnnak a tak zeicaah Israel mi hna kha Egypt ram i tuu thisen innka ah nehmi paohpaoh cu harnak nih a luattak hna, a lanhtak hna. Cu bantukin zumh awk tlak Khrih thisen in ṭawlmi Khrih caah zumh awk a tlakmi paohpaoh cu zei si thlarau chia hna Satan sahrang hna rian ṭuannak in Bawipa nih a kilven hna lai. Cucaah cun a pathumnak group hi ai talmi si ding ah hin cucu a biapi taktakmi kha a si. Cucu Jesuh zong nih an kan duhpiak. Ka rat lai caan nan theih lo caah a ni a caan nan hngalh lo caah timhcia tein um u. Amen. Ralring tein um u. Zeicah hi ni caan cu nan theih lo caah a timtuah u. Nan i timtuah lo ahcun mifir bantukin nan fian tikah cun a caan phak tikah cun mifir bantukin timhtuahnak ngei loin nan nunnak ah zei a si cu nih cun an tlak hna lai tiah an kan cawnpiak. Jesuh nih an kan duhpiakmi hi karup pathumnak hi si. Pahnihnak sawsawh hi a si lo. Pathumnak hi an kan duhpiak caah ngaknu fim panga bantukin a timtuah u an kan ti. A pennak chungah harsatnak ah luat dingin minung nih kan ṭih kan duh lomi hi harsatnak ton a si. Minung nih hremnak ton kan duh lo. Minung nih taksa fah kan duh lo. Minung nih temhtuar kan duh lo. Minung nih kan um kan khuasak kan tuntuknak ah kha bantuk vawlei nih a chuahpimi thil a si zongah zawtfahnak si zongah kan duh lo. Cucun Bawipa nih an kan duhpiak lo kha bantuk ton dingah. Jesuh nih an kan duhpiak lo caah ka nawl ngai u law, ka bia ngai u law, cu ka bia nih nan zulh nan tuh men Thil ṭha nan tuah men, ka nawl nan ngeih men, cu theipar cu nan zun lai. Cu laksawng cu nan hmu lai tiah Biathlam chungah an kan cawnpiakmi kha kan si. Cucaah cun nangmah zong tuzan ah hi ka van chimnak cu group pathum i ai tal kho ve mi na sinak ding caah tuzan hi live ka van thlahnak kha a si. Bawipa nih group pakhatnak group pakhatnak ah ai telmi hna cu Pathian thinhunnak nih mei a toih a toih te hna lai. Jesuh Khrih vawlei a ṭum hlan ah kum thong khat a sal hlan ah hin group pakhatnak ah ai telmi vialte sahrang number a lami vialte Jesuh Khrih a zu a thei ko nain Jesuh Khrih a hlawmi vialte hi Pathian thinhunnak nih toih cuahmah hrem cuahmah an si te lai. Pahnihnak ah Pathian cu an hlaw lai lo nain Jesuh cu an hlaw lai lo nain a nawl an ngeih lo caah an i timhtuah lo caah zei an rel lo caah Vawlei ah cawhṭhup in an nun caah an thlarau cu khamh a si ko lai nain an tuh man kha an zun ve lai. Cucu zei hremnak the great tribulation a fak bikmi hremnak chungah an lut lai. Sahrang nih a hrem dingmi hna an si. 666 antichrist kan timi Khrih a ralchantu nih a hrem dingmi hna kan si. Hremmi hna hi zumlotu si loin Jesuh a zummi, Jesuh a hlaw lomi kha an si ti lai. Group pathumnak cu a si. Pathian nawl a ngai i ai nunpimi, Pathian a ṭihmi, Pathian Khrih ca thianghlim ti a nungmi, biatak a duhmi, ai thianhmi hna, vawlei he aa hawikom lomi, Bawipa caah zumh awk tlak te a nungmi hna hi group pathumnak ah Pathian ṭhawnnak nih a kilven dingmi hna an si ti lai. Cucu Biathlam ah rel hmanh. Jesuh cawnpiaknak le zultu hna cawnpiaknak ah ṭha tein Bible chan nangmah tein rel hmanh na hmuh lai. Atu bantukin kan chim sawhmi cawnpiaknak ah kan chim sawhmi thawngṭha lawng hi a rinh caan a si ti lo. Nangmah tein hneksak. Nangmah tein kawl. Nangmah tein Thiang Thlarau bawmh hal law thlacam law Bawipa kha na nunnak ah rian a ṭuannak ding caah khan nangmah tein na kawl caan a si. Live thong live in hi bantuk Pathian nih chim an kan fialmi ka chim tikah tlangkau tikah hin Bible ca cherhchan le a te seih in zeitik hmanh ah ka chim lo. Pathian biatak a rami Bawipa duhnak lawng kha Bible ca cherhchan in ka chim. Cucun nangmah tein kawl. Tuzan ah ka chimmi vialte Bible ca kan pe hna lai lo. Tuzan ah atu atu bantuk lai ka thlah caan paoh ah cu cuka cun um me, cuka cun um me tiah ka chimmi kha thoh peng in Bible ca lak in le si pakhat hnu pakhat detail in Bible cawnnak a si lo caah Bible cawnnak a si lo caah Pathian nih an kan chimtermi biatak chim a si caah Bible ca cherhchan in a tlangpi in live hi ka chim tawnmi cu si. Cucaah cun hi tu bantuk tete hi Bible ca cawnnak kan nei zungzal. Zoom ah rak lut hmanh. Zoom ah cun pakhat hnu pakhat tein Bible ca teaching kan ngei. Atu end time kong kan cawng cuahmah. Thlarau ral tuknak kong kan cawng cuahmah. Cun Zoom ah siseh, hika pumhnak ah siseh, hi kan Khrihfabu CKE pumhnak ah siseh, Bible ca i pakhat tu pakhat in zoh in cawnnak kan ngei. Atu bantuk live cu Bible teaching a si lo, Bible cawnnak si lo caah ka chimmi vialte hi Bible ca cherhchan in ka lak lonak a si. Bawipa nih an kan cawnpiakmi Bible ca a ummi kha a tlangpi in ka van chimmi kha a si. Bible ca pakhat hnu pakhat chim ding law ka chim cawk lai lo. Cucaah cun nangmah tein kawl. Ka chimmi vialte hi biathlam cauk a rel. Jesuh cawnpiaknak a rel. Zultu hna cauk a rel hmanh na hmuh cuahmah ko lai. Cun nangmah zong khuika zawn ah dah na um timi hi atu te hin naa check caan a si. Amen. Naa check caan a si. Naa check caan a si. Group pakhatnak ah na um atu ah hin a tuak law Jesuh a hlaw dingmi Jesuh a kaltak dingmi na si ahcun atu te hin timhtuahnak ngei a ṭhat cang. Pahnihnak ah Group pahnihnak ah a um dingmi hrem dingmi na si ahcun sahrang nih hrem dingmi thah dingmi na si ahcun sahrang nih an hrem nakhnga lo an thah nakhnga lo kha tu tein Pathian ṭih law a nawl ngai law a thumi hmun ah um hlah law vawlei nih an tuahmi puai nih an tuahmi paoh tuah hlah law Bawipa ca lawnglawng ah nung law Na thinlung a thian, na taksa a thian, na ruahnak a thian, na thlarau in khahter, ruah thlacam. Bawipa sawm, thlarau rawl tu law. Amen. Group pahnihnak ah a um dingmi na si ahcun group pathumnak ah zeitindah ka um ve lai ti hi timhtuah caan a si. Hallelujah. Kannih zong Bawipa nih an kan zaangfah i atu CKE hi group pathumnak ah a tel dingah rian an kan domhter i foundation an kan thlakter atu hi kan i thianh cuahmah. Thlarau ral kan tu cuahmah. Pathian bia, Pathian tihzahnak, Pathian bia in kan cawng cuahmah. Pathian bia chung i nun hi himnak a si. Pathian bia chung i kal hi luatnak a si. Pathian bia kan ngeih ve lai, vawlei kan hlawt ve bantukin Bawipa nih kan tuh men kha kan hmailei ah kan zun ve dingmi kha si. A ṭha kan tu bantukin a ṭha kan zun lai, a chia nih a tuh bantukin a chia kha zun ve a si ko lai. Cucaah cun Entha ministry tiah kan timi cu Jesuh a rat lainak dingah, Jesuh kan tonnak ding caah, Jesuh pennak chungah kan luh i kan pum hremnak chungah a luh lonak ding caah hin atu tein hi End Time Ministry CKE hi Bawipa nih Chin miphun zong mi tampi zong cu cu bantukin an kal i an i timhtuah ve nak ding caah hin atu hi rian kan tuan cuahmah, kan i theh cuahmah, Pathian bia kan zoh cuahmah. Thlarau ral kan do cuahmah. Pathian duh lomi thil kan nun ah zeidah si ti kan kawl kan i ṭhet cuahmah. Kan puan khap kan sinak kan thlarau hi kan taksa i a thumi vialte cu Jesuh thisen kan i thianh cuahmah. Cucu atu hi Bawipa nih an kan thawkter cuahmah mi cu si. Cun biaknak chungah atu Khrihfabu chungah a um sawhmi na si ahcun group pahnihnak ah nai tel lai. Pathian a duhmi hna hi, a hrin ṭhanmi hna hi, atu bantuk na umnak Khrihfabu ah na um, atu bantuk puai ah na, na kal pah, vawlei ah na hawikomh pah, na duhmi paoh na zoh pah, na duhmi paoh na tuah pah, Bawipa na ti pah, hika hi nai nuam pah lo. Cu bantuk in thlarau ṭhalo nih an tei na doh lo zeihmanh biakinn chungah na phan sawsawh, na lawi sawsawh, Pathian Pathian na ti sawh. Pum caan ah nai pum, sual caan ah na sual. Ceunak ah mi hmai ah thiang tein um, muihnak ah nangmah lawng ah ṭhatlonak tampi na tuah. Kha bantuk a hrin ṭhanmi na si i vawlei thil nih an dolh ahcun group pahnihnak hremmi kha na si lai. Hremmi timi hi a fak taktakmi a si lai timi hi zaangdar tuk in ruat hlah u ci. A fah tuk in ruat hlah u ci. Zumtu hmasa hna hmanh an hrem ning a fak tuk. Khanain a let in a fak bikmi hremnak a ti caah a um bal lo dingmi ti caah zeitluk in dah an hrem hna lai, zeitluk in dah a fak lai ti hi atu te hin ruat cia. Cucaah cun Pathian bia hi a thianghlimmi Pathian bia, a ding a takmi dinnak Pathian bia hi ṭha tein a tlaih i thlarau thei a par dingmi kha kan si. Atu bantuk biakinn biaknak activity men ah nai tal, na taksa duhnak na tuah, a poi lo, mi nih an tuah cio. Mi nih an ti cio. Ka chungah thlarau um ko na ti si ahcun na hmaika na ton dingmi a si na fak tuk te lai. Cucaah cun Jesuh nih an kan duhpiakmi cu kha bantuk ton a si lo. Amah pennak chungah luh, amah ṭhawnnak in harsatnak ṭihnungmi chungin luat kha an kan duhpiakmi cu si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah tuzan nihin zongah ca ka van ṭial cang nain nihin zongah ka van chim ṭhannak cu Bawipa nih a ka cawnpiakmi a biapi tukmi timhtuahnak caan a si caah ca ka ṭial ko nain atu hi holh in fiang deuh in ka van chimnak a si. Hi na fiang chinchin na duh ahcun Bible ca in zoh cawn na duh ahcun hika kan teaching ah hin rak ngai ve. Zoom ah rak lut, hika hika Khrihfabu zong rak apum. Hneksak. Pathian bia Thiang Thlarau zeitindah rian a ṭuan timi na teh cuahmah lai. Pathian bia nih zeitindah an kan cawnpiak timi na thlarau an hliphlauter cuahmah lai. Na thlarau mit au cuahmah lai. Thiang Thlarau mel nih an tongh cuahmah lai. Hallelujah, nai lo lai lo. Hmailei na kal dingmi ah nai lo lai lo. A hlan bantuk Khrihfabu na rak um tawn na a kum kum i kha bantuk ah zei si na nung ti lai lo. Bawipa nih na mit an auter i na thlarau an on piak ahcun na hmuh cuahmah lai. Na fiang cuahmah lai. Teitu na si cuahmah lai. Hallelujah. Cucaah cun tuzan hi Bawipa nih an kan cawnpiakmi a biapi tukmi a si caah ka van chimnak a si. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Bawipa nih group pathumnak a nawl ngaimi sahrang ah a luatmi Khrih pennak chungah a lutmi ah nan sinak ding caah atu tein Thiang Thlarau sawm a biapi tuk. Amen. Pathian bia chungah nun a biapi tuk. Hallelujah. Biaknak thlarau nih an tlai ti hlah seh. Keimah zong biaknak thlarau nih kum tampi a ka tlaih vemi ka si, kan theihthiam hna. Biaknak chungah kum tampi a ummi ka si ve. Biaknak rian ah a farmi ka si ve. Biaknak ah ai talmi ka rak si bal ve. Khakha Thiang Thlarau rianṭuannak a dawntu si. Thiang Thlarau thilti khawhnak lam khamtu si. Religious spirits timi nih hi biaknak thlarau hi thlarau thil thuk a thukmi kan theih khawhnak ding caah dawn khantu a si. Cucaah cun thlarau thil thukpi theih na duh i Thiang Thlarau hruainak in kal na duh ahcun Biaknak mindset hi thlau zuam. Minung zoh hna hlah. Na innpa zoh hlah. Na unau zoh hlah. Na khua zoh hlah. Miphun zoh hlah. Bawipa bia le amah zoh hmanh. Kal hmanh Thiang Thlarau nih an hruai lai. Zumhnak timi cu ruahchannak in, ralṭhatnak in a bia chungah na kal kha a si. Thiang Thlarau rianṭuannak minung tampi nih nan teh khawh lomi cu nan zum lo cu. Joshua bantukin zumhnak in a ralṭha i a kalmi hna cu Thiang Thlarau nih ai phuang zungzal. Minung tampi biaknak minung cu ai ong hnu ah rianṭuan a si cu. Lam a on hnu ah rianṭuan a si cu. Biaknak thlarau cu a fian hnu ah rianṭuan a si. Asinain Joshua cu zei a si? A fiang lo nain Pathian bia in zumhnak a kal i teinak a hmu. Thiang Thlarau rianṭuannak cun zumhnak in kar na van hlan bak in Bawipa nih innka pakhat hnu pakhat a on cuahmah dingmi kha a si. Hallelujah. Cucaah cun end time ah Pathian bia nun in Pathian bia zumh in kal hi a biapi taktakmi kha a si. Hika ah Khrih ah u le nau hna, Pathian zumtu vialte hna, Bawipa nih Chin miphun, miphun caah kawhmi tlangau dingah thimmi ka si bantukin tuzan ah Khrih ah ka unau vialte nan cungah thawng thanh kan duh hna. Tlangau ka duhmi cu ma cu si. Jesuh ton na duh taktak maw? Jesuh ton na duh taktak ahcun na kal ning in kal ti hlah. Atu bantuk na tuah ning na tuah ahcun na tong kho lai lo. Cun Pathian thlarau na comi Pathian na duhdawtnak kha a uahpi hlah. A sang tuk ah a chia hlah. Thlarau ram ah Laimi cu kan fa tuk kan chim. Thlarau ram ah hin harh tetia te kan si. Thlarau ram ah biaknak ah kan ṭhawng tuk. Biaknak ah kan ṭhawng tuk nain thlarau ram ah kan fa tuk, kan dar tuk. Atu zong kan chimh hna, evangelist tampi, thawngṭha chimtu tampi, ruah ulhmi hna tampi zong thlarau ram ah an fa tuk. An ngakchia tuk. Kan theihmi tlawm tuk Laimi cu. Thlarau thil kan theih a tlawm tuk. Cucaah cun ka hrin ṭhan, Thiang Thlarau ka co, Bawipa nih a ka umpi ti menmen kha a phawhlawt ding a si lo. A uah ding a si lo. Kha nih khan group pathumnak ah an phakpi lai lo. Group pahnihnak an kalpi lai. Keimah cu Bawipa nih a ka umpi ko. Rawl ka ul ve, thla ka cam ve, bia ka phuang ve, tette ka khang ve, vision ka hmu ve, thawngtha ka chim ve hna, mi tampi an i thleng. A timi kha a uah ding a si lo. Atu ka chimmi hi kha bantuk lungput nih hin nan cohlang duh lai lo. Nan ngai duh lai lo. Timhtuahnak nan ngei lai lo. Cucaah cun a group in a tampi a lut dingmi cu kha bantuk an si lai. Cucaah a timtuah usih. Amen. Thianghlim in nung usih. Biatak in nung usih. Zan zong ah ti zong ah ka rak chim cang kha. Nangmah keimah cu chim lo. Khuaruahharnak tampi a tuahmi, a nawl a ngai lomi, Pathian a ṭihzah lomi kan thei hna lo tiah Jesuh nih ka ti hna lai ti cu. Nangmah le keimah Pathian in kan ṭuan ning a fa tuk hi. Cucaah cun inn ṭham ah cun a hlan bantukin nun caan a si ti lo. Amen. Kan thinlung ṭhumh caan a si. Pathian bia ṭhumh caan, Pathian bia ngeih caan, Pathian bia nun caan a si. Mi zeipaoh kan degree kan kan i kalpi caan a si lo. Kan experience kan i kalpi caan a si lo. Kan position kan i put caan a si lo. Pathian sin i rian kan ṭuan ning kan nun a put caan a si lo. Tuaidornak in, a nawl ngeihnak in, Pathian ṭihzahnak in Jesuh ton dingah a timtuah caan kan si. Inn ṭha ahcun pastor na si ruangah a si lai lo. Evangelist na si ruangah a si lai lo. Leader na ṭuan ruangah a si lai lo. Group pathumnak ah hin pakhat khat ah nai tel tel lo a si ko lai. Mi zeipaoh Pathian a ṭih i a nawl a ngai i ai thianhmi hna timhtuahnak a ngeimi paohpaoh cu Group pathumnak ah Bawipa ṭhawnnak nih an kan kilven lai. Bawipa ṭhawnnak nih an kan hruai lai. Cucaah cun kan chim la atu umnak Khrihfabu kha zoh men. Pastor le hruaitu na si lo na thleng kho lai lo kan chim. Zeitluk hmanh in Thiang Thlarau rianṭuannak hmu law thei law na thleng kho lai lo. Na kut cungah a um lo. Paul le Jesuh hmanh nih an thleng lo cu. Amen. Paul le Jesuh le zultu hna hmanh nih Farasi phungbia cawnpiaktu hna i an hruainak an thleng lo cu anmah lam thar tein pei a takmi Khrihfabu timi a takmi lam ah an kal cu an thleng lo. Cucaah an kut ah a um lo. Nangmah zong Thiang Thlarau in na khah hmanh ah, vision na hmuh hmanh ah, Bawipa mel an tot hmanh ah, pastor cunglei cunglei ummi pastor na si lo le hruaitu an um lo ahcun zeitik hmanh ah Khrihfabu kalning hruaining na thleng kho lai lo. Cucaah cun end time ahcun Khrihfabu thlen a timhnak in nangmah le na innchungkhar tein Jesuh direct in nan pehtlaih. Nanmah le innpa hawikom zumhnak ai khatmi te kha um kha Jesuh ton dingah lamdang in kal kha cucu end time ah himnak luatnak a si. Kha bantuk nan um tikah kan um sawhsawh ti kha a si lo. Thianh a hau. Etheh a hau. Dinnak in nun hau, biatak in nun hau. Khrihfabu ah kan um lo i tiah ti, ti lawng kha a si lo. Pathian bia in nan kal, Pathian biatak chung nan nun kha a hau. Nan puan nan suk i ngaknu thianghlim panga bantukin Jesuh nan hngahnak ding ready tein nan um kha a biapi tuk. Amen. Kha bantuk nan si lo ahcun atu bantuk biakinn ah um kha a ṭha ko. Jesuh ton nan duh lo. Group a pathumnak rep rapture siseh, sahrang in luat siseh, kum thongkhat pennak chungah luh nan duh lo ahcun atu i biaknak nan umnak a ṭha ko. Biaknak cu a nuam cu. Hawikom nan ngei. Mi tampi butnak a si. Taksa lei in duhmi tuahnak a si. A nuamhnak a si. Thlarau lei zongah cawhṭhup in nunnak a si. Khakha a ṭha. Natin zei group pahnihnak sahrang hremnak chungah zei nan lut ve lai. Cucaah cun atu hi duhthim caan kan ngei. Zei lam dah kan zulh lai timi hi atu tein timhtuah caan kan ngei. Cucaah cun Bawipa nih kanmah zong 2026 ah hi lam hi an kan otter i tu hi Jesuh zoh in kan kal cuahmah nak a si. Amen. Kan hlawt dih. Biaknak zong kan hlawt, puai zong kan hlawt. Halmi vial, hal lomi kan nunnak ah Jesuh tonnak he aa aa sai lomi vialte cu kan kaltak cuahmah. Kan unau hna zong an si ah, kan khua zong an si ah, a zei bantuk hawikom zong an si ah, kan zumhnak ai khat lomi, kan i tinhmi ai khat lomi paoh cu rian ṭuanṭi khawh a si ti lo. Atu zong Khrihfabu a buai tuknak cu zumhnak a khah lo ruangah a si cu. Atu zongah Khrihfabu cunglei nih an duhmi le tanglei nih duhmi kha ai khat kho ti lo. Zeiruangah cawh ṭhup in kan um. En ṭha ah kha bantuk um ca a si ti lo. Pastor te zoh hna, cunglei zoh hna, zei bantuk zumhnak dah an ngei, zei bantuk in dah an kan kalpi. Rawl ulh hna an duh maw? Pathian aw theih, Thiang Thlarau riantuannak an pom maw? Zoh hna. Kha bantuk an pom lo in nangmah na pom ahcun kha bantuk hmun ah na um ding a si ti lo. A timh tuah caan a si. Kha bantuk hmun ahcun na re thei tuk lai. Na chung nih na Thiang Thlarau a duh lai. Hika na theihmi na tuahmi nih an kham lai. Cucaah cun na zei paoh hi a doh len caan a si lo. A huat len caan zong a si lo. Mah le zumh ning ti a tlaihmi kha fek tein tlaih in Jesuh ton hlan tiang, Jesuh kan ton hlan tiang cu kan zumhnak kha chuahpi a si te ko lai. Pakhat le pakhat a doh a fah i buaibainak chuah caan a si ti lo. Amen. Laimi cu thih kan ṭih tuk le topi lo kan ṭih tuk le Khrihfabu in kan chuah i kanmah lawng kan um ahcun hi Khrihfabu i kan chuah i hawikom kan nei lai lo i mi nih an kan hlawt lai i pakhat hna kan chungkhar an thih sual ahcun bulhnak kan nei ti lai lo cu maw topi tu kan ngei ti lai lo ṭhutpinak um ti lai lo Thih ṭih ruangah dakaw, topi lo ṭih ruangah dakaw, biatak a thianghlimmi thil hi kan hlawt tawn cu. A dingmi thil khi kan tuah ngam lo cu. A takmi thil kan nungpi lo cu. Cucaah Khrihfabu kan um lo ahcun hawikom nih ha kan hlat lai. Pakhat chiatṭhat kan ton ahcun an kan chuahpi duh lai lo, ṭuanvo a kan lai lai lo ti kha vawlei thil ṭihnak phannak kha zei a si? Kha nih khan an tlaih le biaknak thlarau nih an tlaih le Thiang Thlarau nih kalpi cawnpiak an timhmi, ṭheh an timhmi lam ah zumhnak na kal kho ti lo. Cucun Laimi tampi biaknak nih kan tlaihnak cu thih kan ṭih, topi lo kan ṭih, a ṭhutpi lo kan ṭih. Pakhat kan tong lai i kan zuan an kan zuan hnawhtu, ṭuanvo a kan latu an um lai lo ti kha tayi naji ah khan kan ṭih tuk. Cu ruangah cun pei biatak lam a phit a phit dih cu. Kha bantuk kha ṭih hlah. Na pum, na nun Pathian kut chung i na um i Pathian biatak chung in um kha Bawipa nih na caah a ṭha deuhmi palet a ngei. Minung nih an tuahpiakmi nakin minung nih an tuahpiak khawhmi nakin Bawipa nih an tuahpiak khawhmi, Bawipa nih an hruaimi na thlarau, na taksa, na pum caah let in thluachuah um deuh. Hallelujah. Cucaah cun kha bantuk tete kha thlarau ram ah an kan tlaitu a si. Ṭih ding a si lo. Harsatnak vialte, zawtfahnak vialte, kan pawng i thlarau chia rianṭuannak vialte an kan kilveng khotu kan Pa Pathian um. Amen. Hriamnam an kan pek, Jesuh min an kan pek, a thisen an kan pek, thlarau ṭhawnnak kan pek. Kha vialte kha zumhnak kan hman ahcun teitu kan si ko. Amen. Hallelujah. Himnak, thluachuah taktak cu Bawipa kut cungah a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah tuzan a ngaimi vialte si hna seh, a rak ngai laimi zong si hna seh, group khuika zawn dah ka um timi hi kan nun a check hna usih. Khuazei zawn dah kai thim lai? Atu hi khuazei lam dah ka zulh timi hi ṭha te check hna usih. Bawipa nih Lai miphun caah hmai chuak dingah, a biatak au dingah, lam dik ah hruai dingah, hmai chuak dingah Bawipa nih a ka thim bantukin atu hi muko bantukin Pathian fale hna nan cungah ka au cuahmah mi cu si. Kei ka rian cu thawng kan theihter hna ka si. Hallelujah. Nanmah nih kha lam i nan zulh zulh lo cu keimah nawl a si ti lo. Keimah zong nih nan zulh zongah nan zulh zongah sual kan phaw kho hna lo. Bia zong kan ceih kho hna lo. Keimah nih cun kan dawt hna nakin ka sia hna nak lawng te kha zei si kan pek khawh hna. Hi group pathumnak ah Jesuh tong ve hna seh ti kan duh piak hna. Kum thongkhat panak chung a lut hna seh kan duh piak tuk ve hna. Ka sia nan har tuk Pathian fale vialte nain keimah nih ka tuah khawhmi a si lo. Nanmah kut cungah a um. Amen. Nan i thim lo zongah nanmah kut cungah um. Nan i thim zongah nanmah kut cungah um. Keimah nih biaceihnak nawl, sualphawtnak nawl cu kan ngei hna lo. Holong si kan Bawipa Jesuh Khrih si. Keimah ka rian ka khawl ding cu a rawkmi remh a si. Amen. A rawkmi remh. A dik lomi hrawh. Biatak a salomi kha zei ci hrawh. Jeremiah bantuk in si maw? Jeremiah Bawipa kuah bantukin a dikmi biatak kha zei si mi thinlung ah phun. A tharmi a thianghlimmi Bawipa duhmi mi thinlung ah mi ruahnak zei si theihter. Kan ram kan miphun ah Bawipa duhnak zei si, biatak zei si, zeidah in kan duhpiak timi mi ruahnak mi thinlung ah phun kha ka rian a si. Bawipa nih hi cu a duh lo, hi cu sual a si, hi cu a ṭha lomi a si. Hi, hi na tuahmi nih thihnak hrawhnak an chuahpi lai tiah Pathian nih biaceihnak ding ralrin pek ah si lo mei. Cun ai hngatmi hna ṭhangh dingah, hloh dingah kha bantuk rian ṭuan in Bawipa nih a ka kawhmi ka si caah nihin tiang Bawipa thawngin Thiang Thlarau bawmhnak thawngin ka au zungzalnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hmailei zong Bawipa nih bia chim ding an kan pek caan ahcun ka chim zungzal lai. Love in maw siseh, ca in maw siseh, te kha bantuk kha nanmah zong nih nan theih khawhnak ding ca kha ka rian a si timi te zong van chim ka duh. Cun nangmah zong ngaih sawsawh in ngai hlah mu. Cun rel sawsawh in rel hlah ti kha kan duh piak. Ka chimmi hi hneksak ve, Bible ca rel ve, Pathian bawmh hal ve, thla cam ve. Atu Na nunning hi a check ve, Khrihfabu hi zoh ve, hmailei hi zoh, kan khua caan hi zoh, kan caan hi zoh, Jesuh a ratnak a nai tuk cang timi fiannak na hmuh ko lai. Pathian a kawlmi hna nih cun an hmuh. Amen. Thinlung dihlak a kawlmi hna Pathian an hmuh. Pathian an neihmi paoh nih cun an neih ve hna. Hallelujah. Cucaah cun vawlei thil nakin Pathian kawl hmanh, biatak kawl hmanh, na hmuh cuahmah ko lai. Bawipa na sinah aa lang cuahmah ko lai. Hallelujah. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuzaan a zohmi vialte a rak zoh lai dingmi vialte zong nan chungkhar ah Pathian pennak tlung ko seh. Amen. Pathian daihnak remnak nan innchungkhar ah um ko seh. A group pathumnak ah ai tel khomi chungkhar Noah le a family bantukin nan sinak lai Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Hallelujah. Bawipa dawtnak nan thinlung ah elh ko seh. Bawipa nawlngeihnak Thiang Thlarau Bawipa nih an pe ko hna seh. Bawipa dawtnak Thiang Thlarau Bawipa nih an pe ko hna seh. Bawipa, Bawipa a ti sawsawhmi si loin a duhnak a tuahmi, a nawl a ngaimi, Entham ah minung zoh loin, vawlei zoh loin Bawipa a zoh i a nungmi Pathian fale si ko u. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Amen. Hallelujah. Nan innchungkhar ah himnak um ko seh. A ral lai dingmi hmailei ah thlichia tilet tornado khua caan ṭihnung vialte chungin Bawipa in an kilveng ko hna seh. Pathian nawl ngeih duhnak Thiang Thlarau an toih cuahmah ko hna seh. Amen. Nan thlarau mei alh cuahmah ko seh. Jesuh zoh in a kalmi chungkhar si ko. Hallelujah. Jesuh a zohmi chungkhar. Vawlei a zoh lomi Jesuh zoh in a kalmi chungkhar si ko. Nan nupi, nan pasal, nan fale vialte a luatmi chungkhar si ko. Hallelujah. A ra laimi the great revival a ngan bikmi Thiang Thlarau toih ca zongah hin nan innchungkhar Bawipa nih an toih ko hna seh. Hallelujah. Bawipa nih zan nan mang ah an chawn ko hna seh. Bible ca nan relnak ah an chawn ko hna seh. Rian nan ṭuannak ah Bawipa nih an cawnpiak ko hna seh. Nan tonmi thil, pawngkam thil vialte, sermi vialte chungin Thiang Thlarau nih an cawnpiak ko hna seh. Hallelujah. Vancungmi hna nih nan innchungkhar ah rian ṭuan ko hna seh. Vancungmi hna nih an in leng ko hna seh. Hallelujah. Bawipa daihnak lawmhnak nan cungah um ko seh. Tuzan ka chim bantukin Jesuh ca zumh awk a tlakmi, a ṭih i a nawl a ngaimi, a group pathumnak ah ai telmi nan sinak le Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Amen. Hallelujah. Bawipa nih chuahnak an pe dih hna seh. Hmailei ah Bawipa nih chim ding kan pek ahcun hmaizat lei ah live ka van thlah ṭhan te lai. Cu lawng si loin atu bantukin Pathian bia cawn na duh, Bible caan ṭha tein ṭham kong, a timhtuahnak kong, thlarau ral tuknak kong timi cawn na duh, timhtuah na duh ahcun atu Zoom service ah cucu kan cawng cuahmah. Mi tampi nih teinak an hmuh. Amen. Mi tampi nih luatnak an hmuh. Mi tampi an thlarau Bawipa nih zeidah a sersiam hna. Nangmah zong rak lut ve. Cun hi khi rianṭuannak zongah tal khawh a si. Jesuh ton na duh ahcun sahrang lak i luat na duh ahcun hi rianṭuannak zongah a tel khawh a si timi kha donghnak ah van chim ka duh. Bawipa sunparnak ding caah.